Samuel wahiri mrengo ni wafungahi kilagane cha Mlungu na Daudi. Vikara mtawala roho kalaza ishi nyumbani mwako kwa muda na bwana za moyeza na mahadhu hiyo simareo kana za mdengereka ya mtawala mwamba nabii Nathan. Lola mimi ninaishikeza nyumba ro jengwa na mierezi ela ro sanduku la Mlungu na kala hemani Nathan akimwamba ye mtawali. Haya henda gosini ngarigo moyoni mwako maana bwana hamwenga nawe. Ela usiku huo wenye neno la Bwana likimzirira Nathani kwamba enda kwa ng'ombe muhumiki wangu Daudi kukala. Bwana anaamba vivi vizo ndani ya kira mimi nyumba ya kuishi anguni ambo za Israeli kula Misiri hata vivi rero sijakala nyumbani ela nizakala nishenda kuria na kuria kahiza hema vize kila hatuniriho kwenda na tosa Israeli nane neno rorosi na mtu yoso ambari ya Israeli niriye mlagiza atsunza atu ango Israeli na kwamba bona kamza nijengera nyumba ya mierezi. Vikara kamwambira muhumiki wangu Daudi Bwana wa majeshi namba vivi mimi na kwamba zori sana riko kala unarisa ngonzi ili ukata wala atu ango Israeli nami nizakala unga na yekosi riko kwenda na nizanonga nonga mahodi yois osimberezo nami ndari henda zinarorika lebomu herema zinagatwa bomu haa duniani nami ni ndasagulira atu ango Israeli hatu kuishi ni aike haho ili maisha hatu hao enye na wakamanda usoka heri na atu ai kamanda atesaka heri heriho chaho hangu siku iri aho nirio atagula la muuli malongo za twangu wa Israeli ndakoyeza na mahadhu ya kwako osi kiza Bwana na kwambira kukala andaihenda nyumba yekale nyumba ya tawali siku zo zikigoma na ukizikwa na akareo nindarungaraza mtu aluko lolo kwako ahale hatuo yenda kala mwana mwenye na nda uhendia utawali ukale imara yende ande jenga nyumba kwa utoa jina rangu na minda uhende utawali ukale imara kare na kare mimi ndakala babaye na ndakala mwanangu ande uhenda makosa ndamuadhibu na nimpige na lutaha lwa anadamu ela sindari cha kumuhenza bule here nirishori cha kumuhenza Sauli niriye msamberezo nyumba yo na utawala kwako vindadumu kare na kare mbere zangu na kihicho cha enzi kindahendo imara kare na kare. Baina Nathan akimwambira Daudi maneno gaga gosi kulengana na maono gosi arigo kalaza ganyeswa. Mstari wa 18 voyora Daudi ngonya mtawali Daudi achindakele simbere za Bwana akimwamba ni hani mino he Bwana Mlungu na Adamu wangu ni ano hani atazanifisha haha ni riho ela here kwamba visho were kavitosha kare Bwana Mlungu uzane na kaheri zulu za nyumba yangu mimi muhumikio kusugago gandigo hendeka kaiza miaka minji izayo Bwana Mlungu jondisho henderajo anadamu mino Daudi nikwambire ni kaheri maana unanimanyato mimi muhumikio hewe Bwana Mlungu kwa utoa neno la kwako na kwa mahenzogo uzahenda mautugaga gosima bomu ili unimanyise mimi muhumikio uwendiwe mbomu Bwana Mlungu nijerika kuna Mlungu mwingine herewe na kakuna Mlungu mwingine sio kalawe kaiza gosi frigo sikira na maskiro geho ni taifa hiro hano duniani ririro here atu wa Israeli riro ni taifa riro uwe Mlungu warikombola rikale rako kotu zinaro warihendera mautuma bomuga kwangalaza na kwa gosha kwa ashinda atu wa taifa na milungu ya ombereza atuo rio akombola kula Misiri na wahende atu wa Israeli makale imara kwa utuo mwenye waenda vivi ili makale atuo kare na kare na we Bwana uzakala Mlungu wao vikara Bwana Mlungu ritimize riria huneno zironena zulu za mimi humikio na zulu za nyumba yangu kare na kare henda hero rijonena ili zinaro rilikwe kare na kare kwa kuamba Bwana wa majeshi ndiye Mlungu wa Israeli nyumba muhumikio Daudi ndakala imara mberezo kwa kukala we Bwana wa majeshi Mlungu wa Israeli uzanigunulira mimi muhumikio kwamba ndakujengera nyumba mimi muhumikio nizapata nguvu za kuvoya voyoriri vikara hewe Bwana Mlungu uwe hakio ndiwe Mlungu na manenogo kagagwa itsibule na woza muahidi muhumikio mautuga gamazo vikara ninakuvoyo kale radhi kuihasa nyumba yangu mimi muhumikio ili ikalemberezo kare na kare kwani hewe Bwana Mlungu uzane na mautuga ago na kwa baraka za kwako nyumba ya muhumikio enda haso kare na kare